Partidu KHUNTO uza fatin kursu SOLS nian, hodi hala'o atividade konsolidasaun, prepara ba eleisaun parlamentár nian. Kestaun ne'e hamosu pró-kontra entre bankada sira iha Parlamentu Nasionál, iha sesaun plenária segunda-feira, loron 27 fulan Marsu tinan ne'e. Tuir deputada Maria Gorumali Barreto, labele uza fasilidade públiku hodi hala'o ba atividade konsolidasaun partidu nian. Iha partidu ida halo konsolidasaun iha Marobo. Konsolidasaun iha ne'ebá ne'e utiliza fasilidades públiku ba sira-nia atividades partidu ninian. Liuliu iha sede suku Atuaben, suku Atuaben iha Marobo. I sede suku ne'e antigu, maibé agora daudaun SOLS uza hela ba atividades treinamentu ba labarik sira iha Marobo. Mas tanba ita kaer ukun, ne'ebé ita bele uza fasilidades públiku ninian ba atividades partidu nian. Se partidu ne'e la iha osan, lalika uza, lalika halo atividades konsolidasaun iha Marobo ne'ebá. Iha rai Marobo ne'ebá iha fatin mamuk. Aluga fatin, ou aluga tenda, ba dada lona iha ne'ebá. La'ós ba uza fali fasilidades públiku ninian, halo fali konsolidasaun partidu nian iha ne'ebá. Ida-ne'e maka ha'u lamenta tebetebes. Enkuantu situasaun ne'e akontese iha suku Atuhade Marobo Complex, postu administrativu Bobonaro, iha loron 26 fulan Marsu tinan ne'e. Entretantu, deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, husu atu bankada CNRT labele intervein partidu seluk nia atividade, tanba CNRT rasik mós hala'o konsolidasaun iha sede aldeia Fatuk Lulik, suku Orlalan, iha semana kotuk. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.